Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta, đơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ gah rơngiao, ta mŭt rai amăng lăm. Yua kơ mông ƀing ta ñu hmâo 6 mông hơkrah laih. Yang mơguah anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao amăng hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Blung hloh hloh ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai, Pô wai lăng hăng dŏ hơbĭt ƀing ta tui lač amăng sa thŭn sô ñu rơgao laih. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ tơlơi ƀing ta hmâo hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral ƀơi mơguah anai. Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta rơbat amăng thŭn phrâo anai 12 hrơi anai. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hloh hloh ta kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai. Guah anai Ama Pon dŏ hơbĭt hăng ƀing ta. Kơkuh mơ̆n ƀing tha sang yang anih jơnum prŏng, tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta. Kơkuh mơ̆n ƀing pĕ gông brŏ, laih ƀing trang rup. Kơkuh abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Nanao tơlơi khăp Ơi Adai hmâo laih amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Mơnit mông hrơi ta pioh mông hrơi anŭn kơ Khua Yang. Anŭn yơh ƀơi mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră ta bơni kơ Ơi Adai, brơi angin laih ia mơčrang laih abih bang hlô hlang mơ̆ng Ơi Adai dưi dăp dưm brơi tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ƀơi guah anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 14, Tha Yang Ơi Adai. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 14. Yang Ơi Adai, yua ta kâo lăng abih bang. pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Ta lăk đa đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hơbĭt čang Ơi Adai dŏ hơbĭt amăng mông ta jơnum ƀơi guah anai. Rơkâo kơ pô čih hră dua đĭ kơ anăp iâu laĭ pŏk mông. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, gơmơi bơni hơơč Ih, tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip wih wăng mă bruă kơ asar gơmơi amăng sa rơkơm hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai jing guah hrơi hiam klă. Jing hrơi gơmơi pơdơi abih bang bruă kơ asar gơmơi. Pioh kơ hrơi anai hrơi jơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô pha brơi kơ gơmơi hơdip. Mông anai ơ Ama ah, hlâo gơmơi mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang sơai, Ih čang mơ̆n kơ rĭm čô gơmơi lăng glaĭ pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai, yua kơ Ih jing Yang. Čang rĭm čô gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua tơlơi sĭt. Ơ Ama ơi, mông anai hlâo gơmơi či nao, rơkâo tơlơi ling jang Yang Bơngăt Hiam Ih tơtŭm hrŏm hơbĭt gơmơi. Abih bang bruă gơmơi ngă, pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi pơmĭn, pran jua, laih anŭn ai kơtang gơmơi, dram gơnam gơmơi, hơget amăng pran jua gơmơi kơtraŏ kơnang Ih pô sut ƀĕ Ama ah. Hlâo gơmơi či nao anai, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi mơ̆n, jing kơ amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai. Mrô sa Ih djru kơ pô git gai, jing kơ Ơi Thê. Abih bang hơdră ñu păt pre laih, čang ñu rơbat rŏk tui. Hơdră anŭn jing hiam klă ngă pơư pơang anăn Ih. Amăng hơdră anŭn jing kơ hmâo tơlơi adoh, pĕ gong bruă, mă rup pơjrang, čang kơ abih bang ƀing ayŏng amai adơi, dŏ amăng anih ataih, dŏ amăng anih glai glô, dŏ amăng anih ƀu hmâo sang jơnum ôh, čang rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop hơbĭt amăng tơlơi jơnum. Ơ Khua Yang sơai, djru abih bang laih anŭn pul adoh mơ̆ng čơđai, hlăk ai, hlăk krah, tha hrăl. Djru mơ̆n jing kơ ding kơna đŏk hră tơlơi pơhiăp, pơblang hră tơlơi pơhiăp. Čang kơ tơlơi pơblang anŭn, Yang Bơngăt Hiam Ih git gai. Čang rĭm čô ƀing djru đaŏ Ih mă tŭ hăng hluh ƀuh rơđah. Čang kơ tơlơi đaŏ gơmơi kơjăp laih anŭn tong ten. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, mông anai abih bang gơmơi sa pran jua gơmơi pơyơr đĭ hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ anai ƀơi tơngan Ih git gai mơ̆ng blung abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ ber. Ta lăk dơ̆ng mơ̆n amăng hră Adoh mrô 114. Mrô 114. Kâo ƀuh laih kiăng mah. Ta adoh abih jơlan huai pơdơi bruă ôh. Mông anai ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta kơ čơđai anet. Tơlơi adoh ñu mơak adoh amăng mrô ñu 138, ană triu anet. Rơkâo kơ pul čơđai ƀing anai ñu ba đĭ gah anăp anai. Giŏng kơ čơđai anet, čơđai prŏng prep pre, yua kơ ƀơi mông ƀing ta đĭ rai ñu sui biă mă. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta lăng glaĭ ană bă ană čô ƀing ta thâo adoh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai pô djru tơpul đai dơ̆ng čang thâo hrăm lu hloh dơ̆ng. Ƀơi mông anai ta pioh glaĭ dơ̆ng kơ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai prŏng. Mrô ñu 179. Nanao kâo rĭm čô ƀing ta, tui akŏ ñu kâo adoh. Tơdang Ơi Adai brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn ƀing ta, čang biă mă nanao ƀing ta pơyơr đĭ bah tơlah tơlơi adoh ƀing ta bơni kơ Khua Yang. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă, pul čơđai biă đĭ tơlơi adoh tơlơi mông anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui, ta lăk amăng hră tơlơi adoh gah klon ƀing ta. Ta đŏk pơplih nao rai mrô 55. Ta lăng glaĭ amăng sa thŭn sô ñu rơgao. Ta yak pat amăng thŭn phrâo anai ñu 12 hrơi anai. Anŭn yơh ta đŏk jơlan, kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tui gah jơlan gah klon. Mrô 55. Akŏ ñu thŭn phrâo. Kâo dơ̆ng đŏk. Ơ Khua Yang, Ih jing sang gơmơi dŏ nanao. Pul čư̆, hlâo kơ hmâo abih lŏn tơnah anai, Ih jing Ơi Adai dŏ hlŏng lar, ƀu thâo hmâo phŭn hăng tơdŭ ôh. Ih pơđar kơ ană mơnuih glaĭ kơ gơnam ñu jing đưm hlâo. Ih pơplih gơñu glaĭ kơ mơruih lŏn. 1000 thŭn ƀơi anăp Ih jing kar hăng sa hrơi tơm brơi phrâo rơgao, jing kar hăng sa mông ber amăng mlam. Hrơi gơmơi dŏ hơdip jing ber hĭ yơh yua kơ tơlơi Ih hil. Tơlơi hơdip gơmơi jing đut hĭ kar hăng asăp suă pran. 70 thŭn hơdôm anŭn yơh, thŭn gơmơi dưi hmâo ƀôdah sui hloh kơnơ̆ng truh pơ 80. Dŏ anŭn yơh, samơ̆ tơlơi sui anŭn kơnơ̆ng ba kơ gơmơi tơlơi tơnap tap hăng bơngơ̆t bơngañ đôč. Tơlơi hơdip tañ rơgao, laih anŭn gơmơi pơr đuaĭ hĭ. Pơtô kơ gơmơi thâo dŏ tơlơi hơdip gơmơi tañ, tui anŭn gơmơi či jing rơgơi yơh. Tuh brơi kơ gơmơi rĭm mơguah bĕ tơlơi khăp Ih. Tui anŭn gơmơi či adoh hăng mơak amăng abih hrơi gơmơi dŏ hơdip. Samơ̆ Ih, ơ Khua Yang, jing Pơtao hlŏng lar, abih rơnŭk mơnuih či hơdơr kơ Ih. Ơ Ơi Adai kâo hơi, anăm mă hĭ kâo ôh ră anai, hlâo kơ kâo jing tha. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơdip hlŏng lar. Đưm hlâo adih Ih hmâo hrih kơ lŏn tơnah, laih anŭn hăng tơngan Ih pô, Ih pơjing kơ adai. Abih gơñu či răm rơngiă hĭ, samơ̆ Ih či dŏ glaĭ. Abih gơñu či răm sô kar hăng khăn ao. Ih či pơplih hĭ gơñu kar hăng pơplih khăn ao, laih anŭn gơñu či tơ̆ tơl. Samơ̆ Ih ăt dŏ kar kaĭ nanao, laih anŭn thŭn blan Ih ƀu či đut ôh. Anŭn yơh tơlơi adoh ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Tơlơi adoh đăp mrô 90. Anŭn yơh ta ƀuh glaĭ tơlơi hơdip ană mơnuih tañ rơgao, samơ̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu ƀu đut ôh. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk krah, hlăk ai, pioh đĭ tơlơi adoh bơni kơ Khua Yang ƀing ta ƀơi mơguah anai. Mrô ñu 237. Rơkâo kơ pul hlăk ai hlăk krah. Kiăng kơ hlăk ai hlăk krah adoh, ta hmâo bruă hơget ta čih đĭ, ta nao pơ tơlơi iâu laĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Nanao Khua Yang iâu kâo abih bang ƀing ta đuaĭ tui Ñu. Anŭn ta ƀuh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Blung hlâo hloh ta iâu laĭ, rơkâo kơ Ơi Adai dưi dŏ hơbĭt ding kơna Ơi Adai mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Laih pul pơala tañ iâu laĭ, laih pul iâu laĭ Jrai ƀing ta, laih rĭm boh anih tañ amăng čar Việt Nam ƀing ta. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ta bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ ta khua pô pơtô, ơi Mơsen sang anŏ ñu. Djru pô djru hơbĭt, Ama Pon, Ama Liwơ, laih 12 čô ƀing tha sang yang, gưl tal anai ñu dŏ ha lan dua lan ñu abih laih. Iâu laĭ Ơi Adai lu, Ơi Adai iâu hlơi ñu iâu ruah čang djru kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng ta. Dua dơ̆ng iâu laĭ kơ bruă ta čang ngă lu ta gah anăp anai. Tui đeh sar ta pô ta ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh. Samơ̆ nanao rơkâo kơnang Ơi Adai pô djru pŏk tơlơi mĭn hơdră jơlan ƀing ta rơbat čang djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng. Amăng tơngan kâo hmâo sa pŏk hră, ñu čang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ană ñu hmâo tơlơi ruă hlăk đih sang ia jrao binh đoàn 15, pô čih anai amĭ Bơp, yua ană ñu dŏ pơ plei Breng Dua ta, čô ñu, ñu dŏ pơ plei Breng Dua, ta iâu laĭ brơi kơ ñu, yua dŏ tơlơi ruă. Anŭn tơdah mông anai hlâo ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ, hmâo bruă hơget, hmâo tơlơi čĕč mĕč, ta ƀu hmâo čih thâo tơlơi gun găn truh kơ ta thâo, ta pioh mơnit mông ƀiă, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo bơni Ơi Adai. Rŭ iâu laĭ kơ kâo sang anŏ ană bă kâo Siu. Lu wơ̆t kâo ƀuh glaĭ mơ̆ng tơlơi dŏ čơđai kơ dŏ pơ anai. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo. Jing tơlơi hơdip ñu kâo lăng hiam biă mă. Truh ñu ataih hăng kâo lĕ ču sang anŏ dŏ kơ anai. Dŏ pơ sang arăng. Jing ñu tơlơi pơhiăp ñu pran jua ñu. Hơră biă. Kâo ƀuh glaĭ dơ̆ng anai dơ̆ng kâo ƀu anăm ră lu ôh, kâo ƀlĕ ia mơta kâo ƀu ră čang lu. Kâo ƀuh glaĭ wih wăng anai adơi ñu hơdơr glaĭ. Kâo lĕ, tơla, čah rai hŏ, rai jơnum. Ñu 7 mông, ñu ña kơ 9 mông. Ñu hiăp glaĭ hăng kâo. Ña glaĭ ku ƀiă, ku git. Čang kâo tŭ jum hăng ƀiă, kâo lĕ mơi ƀu dưi, ƀu ngă. Jing mơi pơjah kâo amĭ nai hŏ. Adơi ñu dŏ lăng ba mơ̆n kâo mơ̆n riu mơ̆n. Ñu pơhiăp tơ jai tơ̆ng prŏng, mơi tơ adơi lĕ. Tơ̆ng brơi, brơi tơ̆ng mĭn. Klăm brơi. Ñu pơhiăp glaĭ hăng kâo čang dah lŏ kâo juai. Kâo ƀu tŭ, ngă čŏk, tih tŭk, ƀang. Kâo pơhiăp glaĭ ñu, kâo ƀu thâo wao. Kâo juai jăk, kâo ƀu wao jăk. Rŭ iâu laĭ, ƀiă ñu čang ñu hơdơr glaĭ Ơi Adai. Yua kâo ƀuh glaĭ ñu čih ñu tŏng ten jăk, ten dŏ hlăk. Dŏ čơđai kâo ñu hlăk ai. Kâo bơni Ơi Adai. Bơni kơ abih bang ƀing ta rŭ iâu laĭ, kơ kâo djă kâo iâu laĭ, hơčô kâo ƀu anăm. Lu wơ̆t, ñu kâo kơnang Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing ta plei Breng, kâo jao kơ kâo iâu laĭ. Ta hmư̆ rơđah, yă Peh, mơ̆ pơdah đĭ tơlơi hơdip sang anŏ. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta. Rơkâo ƀing ta rŭ iâu laĭ brơi wa pơhuñ, tơlơi ruă nuă ñu, jing ñu ruă glaĭ dơ̆ng, năm tih ñu huai hơruih ñu rŭng reng jơnum, ñu mơ̆ jơnum ñu rŭng reng ƀat rai. Anai ñu ruă glaĭ dơ̆ng, jing ñu tơlơi ruă ñu. Čang ƀing ta iâu laĭ brơi ñu, ñu čăk pơjăng kâo anai nao, čang ƀing ta iâu laĭ brơi ñu. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu, ñu đĭ sang pơgang pô, sang pơgang tỉnh, mă ñu ruă tơnap mơ̆n, anai nuih ƀu thâo wai, čăk anai čuă đôč. Čang ƀing ta iâu laĭ brơi, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt pap brơi tơlơi soh. Ta bơni Ơi Adai, ta hmư̆ đah laih, dua čô hmâo mơdah đĭ, yă peh, tơlơi hơdip ñu đah sang anŏ ñu, ană bă ñu, ta hmư̆ đah đŏng. Laih anŭn neh phaih hmâo mơdah đĭ, wa phun hmâo tơlơi ruă, čang ƀing ta iâu laĭ gru kơ ñu. Mông anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, kâo tha sang yang wa ñu Ơi Thưn đĭ kơ anăp anai iâu laĭ. Pơala brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta guah anai. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta sa anai hơbĭt kơ biă mơ̆ng iâu laĭ mơguah anai. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah anai, wơ̆t ană mơnuih gơmơi ơ Khua Yang. Ih jing Yang gơmơi đaŏ, Yang gơmơi čang rơmang, Yang pha tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi mông, gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Ơi Adai ah. Mông anai tui kâo iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Bơni kơ kâo pô pơ̆ng tơlơi kơƀah, tơlơi rơmơ̆n, tơlơi tŭ, wơ̆t ih pô pap kơ kâo, pap abih bang phung sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai găn gao lu mơta tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap truh kơ abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi găn laih amăng sa thŭn sô klon rơgao. Lu tơlơi tơnap tap truh tơ̆ng krah sang anŏ rĭm čô ƀing gơmơi ih thâo ƀuh. Pran jua rĭm čô ƀing gơmơi sang anŏ gơmơi rĭm čô ƀing gơmơi phara phara. Amăng tơlơi hơdip gơmơi ơ Khua Yang. Čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn phrâo truh anai. Čang rơmang abih bang rĭm čô ƀing gơmơi pơmĭn glaĭ. Amăng tơlơi hơdip gơmơi mă bruă ih. Amăng klon rơgao hiư̆m pă, gah anăp hiư̆m pă, kiăng gơmơi pơmĭn glaĭ tơ̆ng krah sang anŏ rĭm čô ƀing gơmơi. Tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ ơ Khua Yang. Mông anai, ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, bơni kơ ñu ding kơna ih. Wai lăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, sang ơi Mơsen, sang anŏ kơ ñu, sang anŏ amĭ ama Pon, sang anŏ amĭ ama Liwơ. Wơ̆t abih bang amăng 12 čô mă bruă hrŏm hơbĭt krah sang yang gơmơi. Wơ̆t abih bang ƀing các ban ngành chi hội gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Yua abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, bơni kơ ih djru kơ ding kơna ih, ơi Mơsen git gai wai lăng čung kơ abih bang bruă hơdră. Akŏ pơjing tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu amăng tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, pha tơlơi mĭn gah anăp tơhlăm, čang akŏ pơjing krah sang Ơi Adai gơmơi kiăng kơ jing tui, laih anŭn đĭ tui, tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang ih ơ Khua Yang. Bơni kơ djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi ơ Khua Yang ah. Gah anăp hmâo lu mơta tơlơi gơmơi akŏ pơjing. Amăng rơgong jum dar sang kơkuh pơpŭ ih pơ anai. Wơ̆t anih kơkuh pơpŭ ih pơ anai ơ Khua Yang ah. Lu thŭn, lu blan, lu hrơi laih. Amăng sang kơkuh pơpŭ ih anai. Jing ñu gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ. Čang jai đôč, gah anăp anai tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi hmâo pơmĭn laih. Ih črâo brơi. Laih ding kơna ih, ih djru kơ abih bang tơlơi pơmĭn, tơ̆ng krah ngă bruă wai lăng krah sang tơlơi Breng gơmơi. Kiăng gơmơi ngă glaĭ amăng tơlơi sang kơkuh pơpŭ anai kiăng kơ prŏng, kiăng kơ klă, djơ̆ tui kiăng ơ Khua Yang. Yua anih kơkuh pơpŭ tơ̆ng krah sang tơlơi Breng gơmơi anai jing anih trung tâm tơ̆ng krah jơlai plei Ku gơmơi. Kiăng kơ abih bang tơlơi kơkuh pơpŭ, klon rơgao ih thâo laih tơlơi jơnum anai prŏng. Arăng akŏ pơjing tơ̆ng krah sang kơkuh pơpŭ anai yơh, jing ñu jơnum tơlơi rơnŭk rơnua prŏng, gah tơ̆ng mơ̆n, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi bruă ih či ngă brơi gah anăp anai ơ Khua Yang. Mông anai tui kâo iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah ayŏng adơi. Mơ̆ng pơdah đĭ mơguah anai djru tơ̆ng krah sang anŏ amĭ ană amĭ ƀơ̆p dŏ đih sang gang dih ih pô, rơč ia jâo, kiăng pơsuaih brơi ƀôdah tơlơi ruă biă mă čơman ƀôdah mă ih hlŏng lăng tơlơi đaŏ kơ ñu kiăng kơ ñu thâo gir. Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang anŏ yă peh, tui kơ ñu pơdah laih tơ̆ng krah ană bă kơ ñu. Anŭn dih kơ ñu mă bruă ih, laih anŭn adoh mơnuč ih, truh ră anai anŭn ih ƀuh laih tơlơi hơdip hiư̆m pă ih pô plih glaĭ. Pran jua kơ ñu tui yă peh pơdah laih ƀơi anăp sang Adai, ƀơi anăp ih amăng tơlơi anai ih pô mă bruă tơ̆ng krah sang anŏ ih kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mơ̆ng ih djru kơ neh phaih pơdah đĭ yă phun hmâo tơlơi ruă, dŏ đih sang ia jrao dih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, mă abih bang tơlơi ruă, truh kơ abih bang ană mơnuih gơmơi dŏ lŏn tơnah anai ih či pơlong lăng, ih djru năng, ƀôdah ih pơlong lăng tơlơi đaŏ kơ ñu, kơnang sĭt tơbiă ih kiăng abih bang tơlơi ñu pơdah đĭ, anăp ih pô pap brơi kơ ñu kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơ̆ng krah sang tơlơi Breng gơmơi mơ̆n, ơ Khua Yang ah, amăng lu anih, ding kơna ih tơbiă đĭ, mơ̆ng ƀơi Ơi Adai gơmơi anai, lu anih kơ ñu dŏ, amăng abih kơ 30, 40 čô ding kơna Ih tơbiă đĭ dŏ krah rĭm anih anŏk tơ̆ng krah lĕ plei ku gơmơi. Anai, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ gơñu, kiăng kơ hmâo tơlơi thâo rơgơi mơ̆ng Ih, kiăng mă bruă hăng tơlơi pă klă djơ̆ Ih kiăng, ơ Khua Yang, kơ Ih djru gơñu amăng abih bang bruă ngă gah anăp kiăng ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆ng Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai djru mơ̆n, ơ Khua Yang ah, lu ană neh ană mơ̆n gơmơi biă hmâo rô biă mơ̆ng sang hrăm laih. Hmâo dŏ laih rĭm anih, ră anai phrâo mă pă rơma blan mơ̆ng anai, tơl anai kơ abih bang ƀing gơñu kiăng hmâo pran jua, lĕ gir añ, tŏng ten ƀôdah lu anih hmâo mơnŭk nua, lu anih hmâo mơ̆n tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap kruh kơ abih bang bruă kiăng gir pơjơ̆ng amăng bruă Ih kar kaĭ, ơ Khua Yang. Mông anai djru kơ tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi mơ̆n, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Yua abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ƀu djai ôh. Tơlơi hơdip abih bang ƀing đaŏ gơmơi tăp năng hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi pơsĕnh pơsao tơ̆ng krah sang anŏ, tơ̆ng krah kơnung djuai amai adơi lu rơnŭk čă ti đeh sar lŏn tơnah anai, hmâo tơlơi tơnah, hmâo tơlơi pơkrŏng sah lu la, hmâo pran jua ană mơnuih gơmơi rơmang tơdruă Ih pô pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi, kiăng abih bang bruă ngă kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi thâo pap brơi tơdruă gơmơi kar kaĭ, ơ Khua Yang. Mông anai djru tơ̆ng krah sang Adai phŭn bruă tơ̆ng krah čar Việt Nam gơmơi anai, bơni kơ sang Adai klôm Sài Gòn dih. Ƀing gơñu jing akŏ pơjing kơ abih bang bruă hră mơar amăng lu lŏn čar, amăng lu anih, ană čư̆ čan gre pê gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, amăng tơlơi pơhiăp hră phara ƀing gơñu jing ngă rai hră, kiăng abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo hră, hmâo thâo hluh, thâo krăn boh hiăp Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ boh mơ̆ng boh hiăp anŭn, kiăng ngă brơi pran jua ană mơnuih gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n tơ̆ng krah kual Gia Lai plei ku gơmơi, ƀing ding kơna Ih phrâo ban đại diện tỉnh Gia Lai gơmơi anai, dŏ hrŏm hơbĭt kơ gơñu amăng git gai wai lăng kơ abih bang amăng Gia Lai gơmơi hmâo lu bĕ kơ 20 boh chi hội amăng akŏ pơjing laih, amăng sang Adai lu anih, ră anai tơ̆ng krah sang Adai plei ku gơmơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ gơñu amăng tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, bơni kơ ñu, ban đại diện tỉnh Gia Lai gơmơi, dan Yuan jing mục sư Phúc jing akŏ pơjing phŭn ñu abih bang bruă ngă amăng sang Adai gơmơi. Dŏ hơdip lŏn tơnah anai hmâo lu anih, lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap, tăp năng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, ka hmâo sang jơnum kơkuh pơpŭ prŏng ôh, tăp năng hmâo sang jơnum dŏ ti sang hmâo mơ̆n, dŏ ti čao hmâo mơ̆n, lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap truh, kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi hăng pran jua khăp sĭt Ih, kiăng gơmơi thâo pơgop tơdruă kar kaĭ, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai tui kâo iâu laĭ pơala laih tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi. Hơget ka geh ka tum ôh, Ih iâu laĭ pơala brơi ƀơi anăp Ama Ih. Kiăng Ama pô pap brơi abih bang tơlơi kâo iâu laĭ mơguah anai kiăng kơ mă tŭ, kiăng kơ kơjăp amăng tơlơi đaŏ abih bang sang Adai gơmơi, kiăng kơ đĭ tui, prŏng tui, tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni abih pran jua kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo kơ pă čô tha sang yang nao mă gơnam, ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 132. Ta adoh dua jơlan. Mrô 132. Yơh laĭ ƀai ƀăng ayăng. Yơh laĭ hăng ƀing pran jua. Ih pô song mă laĭ tŏ. Yơh jao kơ kâo. Ơ Khua Yang kâo yơh, ƀing tơlơi hơdip kâo, ƀing ană ih pha brơi. Yua tui hơi kiăng, ta mĕ tơlơi kĕt pơkŏn, kiăng ngă kơ hăng tơlơi hơ̆k, ră anai ih đŭn nanao. Kơ sang Khua Yang. Ta pơgop hơbĭt, biă đĭ gơnam kơ Ơi Adai, rơkâo kơ tha sang yang, ơi Anh, đĭ kơ anăp, biă đĭ gơnam. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Ih jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Ih jing Yang Ơi Adai pô hmâo hrih pơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah, amăng adai rơngit, amăng ia sĭ. Lơ̆m kơ Ih soh sel, ơ Khua Yang. Ih jing Yang Ơi Adai hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, glông hloh kơ adai rơngit glông, hlăm hloh kơ ia rơsĭ dlăm. Tơdah gơmơi kiăng tĭng yap kơ tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, ƀing gơmơi ƀu anăm čŭ yap ôh, ơ Ama hơi. Ƀing gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Gơmơi jing mơnuih soh sat rĭ grĕñ dŏ amăng lŏn tơnah anai. Ơ Ama, gơmơi ƀu gưt asăp Ih ôh. Samơ̆ ơ Ama ah, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap prŏng prin Ih, ơ Khua Yang, hmâo brơi laih Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn ƀơi lŏn tơnah laih anŭn tŭ tơlơi gleh, tŭ tơlơi tơnap, laih anŭn tŭ tơlơi djai yua kơ tơlơi soh kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih lu lin biă mă. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang. Wơ̆t tơdah gơmơi bưp lu mơta tơlơi ơt ơt, laih dơ̆ng ngĭn ngot, samơ̆ ơ Khua Yang, abih bang rĭm čô gơmơi ƀu dŏ pơ sang ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi rai amăng sang Yang Ih, pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp gơmơi amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Tŏ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih, kơkuh pơpŭ kơ Ih hăng dram gơnam mơ̆n, ơ Khua Yang. Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi wih wang, dưi mă bruă amăng sa hrơi kơm, phara phara amăng bruă kơ rĭm čô, ơ Khua Yang. Yua gơmơi thâo abih bang bruă gơmơi ngă, ơ Khua Yang. Ih pô pha brơi, Ih pô djru brơi kơ rĭm čô gơmơi dưi mă tŭ, dưi yua mơ̆ng Ih, ơ Ama ah. Tui hăng bruă gơmơi phara phara, đa đa jĕ bruă ngă hmua, đa pla kơyâo pơtâo, grô boh troh, laih dơ̆ng đa đa ngă thơi kai nai pơtô, đa đa ngă công nhân cao su, laih dơ̆ng đa pơgroh rơ̆k sơ̆k, samơ̆ ơ Khua Yang, mơguah anai abih bang ƀing ană bă Ih hmâo ba rai laih gơnam gơñu, ơ Khua Yang, hmâo plĕ laih ƀơi kơthŭng. Amăng anŭn ơ Khua Yang, đa đa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo prap rơmet laih. Đa đa pơyơr sa črăn amăng pluh. Ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ laih, Ih laĭ anăm brơi gơmơi pơkom ôh dram gơnam lŏn tơnah anai. Breng thâo ƀơ̆ng, ngua thâo reh, laih dơ̆ng mơnuih thâo klĕ mă. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi thâo pơkom dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn yơh breng ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, ngua ƀu thâo reh, laih mơnuih kŏn thâo klĕ mă lơi. Dram gơnam anŭn či dŏ nanao hlŏng lar. Ama ơi, mơ̆ng anai, kâo abih bang ƀing ană bă Ih hmâo kuam pioh laih amăng dram gơnam amăng adai adih. Rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ dôm dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih mơguah anai. Kar kaĭ mơ̆n ơ Ama, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing djru bruă tha sang yang. Mă yua gơnam, ơ Khua Yang, kiăng kơ Ih pô pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, kiăng kơ yua gơnam anai, kiăng kơ djơ̆ tui hăng Ih kiăng, kiăng kơ pơjing dơ̆ng amăng bruă sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ rĭm hrơi, kiăng ngă pơư ang anăn Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai kâo jao đĭ, pơyơr đĭ dôm dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih mơguah anai ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing tha đah. Tui tơlơi adoh mrô 37. Akŏ ñu Yang Yêsu jing Yang tơlơi khăp. Tơdah ta lăng glaĭ, gah rơngiao kơ Khua Yang Yêsu ƀu hmâo hlơi ôh khăp kơ ană mơnuih ƀing ta hloh kơ tơlơi hơdip Ñu. Ñu khăp kơ ană mơnuih ƀing ta, mă drơi jăn ană mơnuih ƀing ta rai ƀơi lŏn tơnah. Anŭn yơh pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Anŭn yơh ƀing ta thâo krăn Khua Yang Yêsu jing phŭn tơlơi khăp. Ta ƀuh glaĭ, ta pơyơr đĭ, pơtlah tơlơi adoh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Blung hlâo hloh, kâo rơkâo kơ tha sang yang Ma Juin pơđŏk boh hiăp Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 90, lan 1 truh kơ lan 17. Hăng tơlơi pơpŭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ, ta jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ơi Adai dŏ nanao hlŏng lar, samơ̆ ană mơnuih dŏ čang čai laih anŭn tañ rơgao. Ơ Khua Yang, mơ̆ng rơnŭk anai truh pơ rơnŭk pơkŏn, Ih jing anih ƀing gơmơi dŏ, hlâo kơ hmâo khul čư̆, hlâo kơ aka hrih pơjing ôh tơnah, amăng abih mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah. Mơ̆ng phŭn blung truh pơ hlŏng lar Ih yơh jing Ơi Adai. Ih pơđar ană mơnuih glaĭ kơ mơnuih lŏn, laih anŭn laĭ: Ơ mơnuih mơnam, brơi wơ̆t glaĭ jing mơnuih lŏn bĕ. Yua kơ 1000 thŭn ƀơi anăp Ih ƀu phara ôh sa hrơi tơm brơi phrâo rơgao laih. Kar hăng 1 mông ber amăng mlam. Ih brơi ƀing gơñu đung đuaĭ hĭ kar hăng ia lip rô đuaĭ, gơñu jing kar hăng sa tơlơi rơpơi. Hrup hăng rơ̆k phrâo čăt ƀơi mơguah. Hlăk mơguah ñu blang bơnga laih anŭn mơda hiam. Truh klăm ñu gliu hăng krô hĭ yơh. Sĭt ƀing gơmơi hmâo răm rai hĭ laih yua kơ tơlơi Ih hil. Hmâo huĭ bral yua kơ tơlơi đet krĕñ Ih. Ih dưm tơlơi soh ƀing gơmơi ƀơi anăp Ih. Pioh khul tơlơi soh hơgŏm ƀing gơmơi amăng tơlơi bơngač ƀô̆ mơta Ih. Yua kơ tơlơi Ih hil, khul hrơi ƀing gơmơi hmâo rơgao hĭ. Thŭn ƀing gơmơi rơngiă hĭ kar hăng asăp čŏk pran. Thŭn ƀing gơmơi hơdip jing 70 thŭn đôč. Tơdah hmâo tơlơi suaih pral jing truh kơ 80 thŭn. Samơ̆ tơlơi sui anŭn kơnơ̆ng ba glaĭ tơlơi tơnap tap hăng tơlơi mơngơč ngañ đôč. Yua tơlơi hơdip mơnuih tañ rơgao, giŏng anŭn gơmơi pơrơđuaĭ hĭ. Hlơi dưi thâo tơlơi kơtang tơlơi Ih hil? Hlơi dưi thâo hluh tơlơi Ih hil kiăng kơ thim đĭ pran jua thâo huĭ pơpŭ kơ Ih? Rơkâo Ih pơtô ƀing gơmơi thâo yap khul hrơi ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi jing hĭ rơgơi yơh. Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih wir glaĭ bĕ. Hơdôm sui dơ̆ng Ih ăt pioh tơlơi Ih hil. Rơkâo Ih pap drap kơ ƀing ding kơna Ih rĭm mơguah. Rơkâo tơlơi pap Ih ngă brơi ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi hrăp mơak. Anŭn yơh gơmơi či adoh mơak mơai amăng abih hrơi gơmơi hơdip. Brơi ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi mơak mơai hơdôm hăng hrơi Ih hmâo brơi tơlơi tơnap tap kơ ƀing gơmơi. Laih anŭn hơdôm hăng khul thŭn ƀing gơmơi thâo ƀuh laih tơlơi răm ruă. Brơi bruă mơnuă Ih pơrơđah brơi kơ ƀing ding kơna Ih ƀuh. Laih anŭn tơlơi guh kơang Ih pơčrang pơngač kơ ană tơčô gơñu. Rơkâo tơlơi pap Khua Yang jing Ơi Adai ƀing gơmơi tuh trŭn ƀing gơmơi. Rơkâo Khua Yang ngă pơkơjăp bĕ bruă tơngan gơmơi ngă. Djơ̆ yơh, ngă kơjăp bĕ bruă tơngan ƀing gơmơi ngă. Mông anai ta dơ̆ng hmư̆ kơ ding kơna Ama Pon đĭ gah anăp đĭ. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ñu jơlan 10. Sa wơ̆t ta đŏk jơlan ñu. Thŭn ƀing gơmơi hơdip jing 70 thŭn đôč. Tơdah hmâo tơlơi suaih pral jing truh pơ 80 thŭn. Samơ̆ tơlơi sui anŭn kơnơ̆ng ba glaĭ tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi mơngăt ngañ đôč. Yua kơ tơlơi hơdip mơnuih tañ rơgao, giŏng anŭn gơmơi či rơgơi. Ta sa ai bĭt kơ lĕ. Ơi Adai Khua Yang, kâo kơkuh Ih, Ih jing Yang Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi. Pơtao kơ abih bang pơtao, mơyang abih bang mơyang. Khua Yang Yêsu hơi, hrơi anai jing hrơi hiam klă, hrơi gơmơi kơkuh pơpŭ Ih pô. Ơ Ama hơi, laih anŭn djơ̆ mông ƀing gơmơi jing yua tơlơi pơhiăp Ih pha brơi tơlơi thâo hluh, tơlơi rơgơi, laih anŭn čang pơtô pơhrăm, blung hlâo pơtô kâo pô, laih anŭn ƀing đaŏ Ih. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng, Ih nao hlâo, Ih pơgang hơget tơlơi Ih tŭm tăp laih, čang rơmang Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam. Tơlơi hơdip gơmơi rơgao tañ, laih hrơi mông kơ ñu đuaĭ ƀu tơguan gơmơi ôh, čang mơ̆ thâo lăng glaĭ, ĕp glaĭ tơlơi hơdip gơmơi ƀơi anăp Ih. Jing tañ rơngiă, tañ rơgao, čang mơ̆ tañ hơduah hrơi mông găl, čang mă bruă Ih lu hloh Khua Yang. Anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či yua tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi laĭ Ih, klaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ ƀiă. Blung hlâo kâo kơkuh kơ Ơi Adai. Laih anŭn kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta, amăng sang Ơi Adai plei Breng. Biă mă ñu hlâo kơ plei ƀing ta. Rơkruh mơ̆ng tơlơi jơnum pŭ Ơi Adai. Ƀing ta či yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai či pơtô kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta čang hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai mrô 90, lăn 1, lăn 17 anai. Ƀing ta juăt hmư̆ nao rai laih. Hmư̆ ƀu pơdơi ôh, biă mă ñu, hlăk ƀing ană mơnuih ƀing ta ñu rơngiă, ñu djai, ƀing ta hmư̆ nanao amăng tơlơi pơhiăp anai. Laih anŭn kâo ăt hmư̆ mơ̆n, arăng pơtô, ding kơna Ơi Adai pơtô, arăng pơdŏ ăt hmâo pơtô amăng tơlơi pơhiăp hră anai mơ̆n. Čang thâo yap thŭn, thâo čŭ thŭn, ƀing hlăk ai, ƀing tơdăm, anŭn lĕ čŭ thŭn, đu thŭn dŏ kơ bơnai. Tơlơi pơtô. Hmâo lu arăng pơtô hơdră jơlan tơlơi pơhiăp anai ñu phara phara. Hră Ơi Adai čih. Tơlơi adoh hơđăp mrô 90 anai jing, ñu iâu tác giả thi thiên thứ 90, hlơi Yuan lĕ. Jing ơi Môis ñu čih. Ơi Môis. Ơi Môis ñu mưn găn glaĭ tơlơi hơdip ñu pô dŏ amăng lŏn tơnah anai. Hlơi Yuan lĕ từng trải kinh nghiệm một đời người. Tơlơi hơdip dôm thŭn, dôm rơnŭk ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai ñu ƀuh glaĭ, laih anŭn ñu iâu laĭ Ơi Adai. Thŭn ơi Môis 120 thŭn. Ñu ƀuh kơh tơlơi hơdip ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai, amăng anih dŏ, laih amăng anih kơdŏp ñu. Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai. Hrup ƀing ta iâu laĭ. Hrup jơlan phŭn amăng ta jơlan anai, thŭn phrâo anai jing tơlơi iâu laĭ. Ơi Môis anai mơ̆n dih iâu laĭ Ơi Adai. Ƀing ta mưn găn glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta dôm thŭn rơnŭk hmâo rơgao laih. Ră anai ƀing ta rơbat nao thŭn phrâo, hmâo 12 hrơi. Tui anŭn yơh ta lăng glaĭ, ta ĕp glaĭ tơlơi hơdip ta pơkŏn rơgao. Tơlơi mơak, laih anŭn tơlơi rơngot hning, ñu lŭk lăk nao rai hrŏm hơbĭt. Anai Yuan lĕ lăn lộn, tơlơi hơdip ƀing ta mưn găn. Tơlơi hơdip ƀing ta, ta ƀuh glaĭ mơ̆ng thŭn pơkŏn rơgao. Tơlơi hrơi Noel, tơlơi hơ̆k mơak, hrơi Khua Yang Yêsu brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Hmâo mơ̆n tơlơi anŭn, amăng hrơi anŭn hmâo tơlơi rơngiă truh. Tơlơi djai truh hmâo mơ̆n. Tơlơi hơ̆k mơak laih anŭn tơlơi djai truh, tơlơi rơngot hning ñu lŭk lăk hrŏm hơbĭt. Kâo dơ̆r glaĭ, gơ̆p mơ̆ng pơ Bahnar dih, pơ plei Pơtŏ dih. Amăng hrơi arăng hơ̆k mơak Noel ñu iâu thư ký hội thánh kơ sang Ơi Adai, sang Ơi Adai ƀing tha sang yang ñu rơngiă. Ñu ră glaĭ. Tơlơi mĭn glaĭ, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah ñu rơgao. Ta lăng glaĭ mơ̆n tơlơi hơdip ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ră anai ƀing ta či wơ̆t glaĭ, lăng glaĭ, kâo či mă akŏ ñu thâo glaĭ thŭn hơdip. Thâo glaĭ thŭn hơdip. Thâo glaĭ thŭn hơdip. Amăng anai ñu čih brơi ƀing ta mrô 1 ñu lĕ thâo Khua Yang amăng lăn 2, lăn 1 lăn 2 ñu čih brơi ƀing ta thâo Khua Yang. Ơi Môis ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai ñu laĭ: Ơ Khua Yang, mơ̆ng rơnŭk anai truh pơ rơnŭk pơkŏn, Ih jing anih ƀing gơmơi dŏ. Hlâo kơ hmâo khul čư̆, hlâo kơ Ih ka hrih pơjing lŏn tơnah ôh, hăng abih mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah, mơ̆ng phŭn hlŏng truh pơ hlŏng lar Ih jing Ơi Adai. Djơ̆ kơ ră ang tơlơi. Ơi Môis ñu mưn glaĭ. Mrô 1 anih dŏ, anih dŏ. Anih dŏ ơi Môis, rơnŭk pơtao Êjip ñu ngă khua. Ñu wai lăng. Ñu laĭ kơ ƀing plơi pla ƀing ană Israel ñu laĭ: Hlơi pô amăng đah kơmơi ƀing gih tơkeng kơ ană đah rơkơi ñu laĭ brơi ƀing gih, brơi ñu, brơi pơdjai hĭ. Brơi pơdjai hĭ. Hlăk anŭn ơi Môis ñu tơkeng rai. Ơi Môis tơkeng rai, sang anŏ gơñu huĭ. Pơtao pơdjai gơñu mă ơi Môis, laih anŭn pơđung ƀơi ia. Pơđung ƀơi ia. Sang anŏ gơñu hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo ƀing mơnuih mơ̆ng pă thâo, mă laih anŭn rong. Hlăk anŭn ta thâo, hơbia Pharaôn, ñu ƀuh, ñu mă, ñu rong glaĭ. Hơdip amăng sang pơtao čar Êjip 40 thŭn. Sang pơtao 40 thŭn, hrăm laih anŭn dŏ ƀơi sang pơtao 40 thŭn. Tơ̆ng tơi kơ anŭn dơ̆ng. Laih anŭn ñu biă thâo gah glai tơ̆ng laĭ tơ anŭn, ơi Môis. Ƀuh kơ mơnuih ƀing ană Israel hăng ƀing mơnuih Êjip. Pơdih, ta laĭ anŭn pơdih. Pơdih pơčŏm. Ñu laĭ ñu tăng pơgang brơi ƀing ană plơi pla ñu ƀing Israel. Ñu pơdjai hĭ Êjip, mơnuih Êjip. Laih anŭn ñu huĭ bral tơ̆ng mơ̆n ñu đuaĭ nao pơ čar Madian. Ƀuh ƀing đah kơmơi dŏ wai triu, mă dŏ hĭ đah kơmơi wai triu. Laih anŭn dŏ ƀơi sang wai triu. Wai ma ñu, wai triu ma ñu Yêtrô, 40 thŭn dơ̆ng. 40 thŭn. Hơdip mơ̆ng anŭn, thŏk tui anŭn hơget dơ̆ng. Ơi Adai iâu glaĭ ñu dơ̆ng, wơ̆t glaĭ kơ plơi pla ñu amăng ngă hlŭn amăng čar Êjip. Laih anŭn kiăng pơklaih kơ ƀing ană plơi pla ñu tơbiă mơ̆ng čar hlŭn. Wơ̆t glaĭ ba ƀing jơlan ƀing ană Israel amăng tơdron har. Găn amăng ia rơsĭ mơnah. Dŏ amăng tơdron har 40 thŭn dơ̆ng. 120 thŭn tơlơi hơdip ơi Môis. Ta lăng glaĭ tơlơi hơdip gơñu, anih dŏ gơñu, laih anŭn ñu mưn găn abih bang tơlơi. Wơ̆t dah dŏ ƀơi anih tơdron har, wơ̆t dah dŏ anih ƀơi sang pơtao, wơ̆t dah dŏ ƀơi anih wai triu ma Yêtrô. Tơlơi hơdip ñu mưn găn glaĭ abih. Amăng tơlơi hơdip sa čô mơnuih dŏ, amăng anih dŏ čang laĭ, amăng anih dŏ ñu ƀuh Ơi Adai, ñu iâu laĭ Ơi Adai. Ñu laĭ amăng hră Ơi Adai čih ñu laĭ: Ơ Khua Yang, mơ̆ng rơnŭk anai truh pơ rơnŭk kŏn, Ih jing anih gơmơi dŏ. Ơi Môis mưn găn glaĭ ñu iâu laĭ Ơi Adai. Ta lăng glaĭ amăng hră Bruă Mơnuă lan 17 lan 26. Pôl čih pơ plơi Athen ñu laĭ: Mơ̆ng sa čô mơnuih ñu hrih pơjing rai abih kơnung djuai mơnuih, hăng brơi gơñu dŏ tar ƀar lŏn tơnah, ñu hmâo pơkă brơi rơnŭk ƀing gơñu hơdip hăng glaĭ ƀơi lŏn tơnah gơñu dŏ. Ơi Adai pioh brơi tơlơi hơdip anih dŏ ƀing ană mơnuih ƀing ta. Mơ̆ng kơnung djuai sa čô ană mơnuih, laih anŭn tơbiă rai lu mơnuih dŏ djŏp djang anih. Ñu laĭ dŏ amăng anih, ñu laĭ amăng gơi lŏn tơnah, laih anŭn pơkă brơi laih ƀing gơñu hơdip hăng tơlơi gơñu dŏ. Anih dŏ bra bra amăng tơlơi ta laĭ anai. Anih dŏ amăng anih sang jưh. Ƀôdah Yuan laĭ nhà trọ, ƀôdah anih dŏ amăng sang hiam. Ƀing ta mưn glaĭ. Jing anih amăng biă mă ta thâo Ơi Adai, jing anih dŏ anŭn anih Ơi Adai hmâo brơi laih kơ rĭm čô ƀing ta. Anih sang ƀing ta, sang ƀing ta dŏ mă hiam mă sat. Ta nao bruă, nao anih pă taih kâo, ta ček rơming, glaĭ glaĭ pơ sang ƀing ta. Wơ̆t dah sang ta pơgrŏng, wơ̆t dah sang ta hin. Čang laĭ ta thâo krăn Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta, jing anih ƀing ta dŏ hrup hăng ơi Môis ñu mưn găn laih. Rơnŭk tơnap, rơnŭk gleh. Anih pă, hrup anih sang pơtao, wơ̆t anih tơdron har. Ơi Môis ñu mưn găn glaĭ. Kâo dơr glaĭ, kâo ră glaĭ, hrâo anai, pơ plơi Nge djai, čang laĭ, mơ̆t laih, gơñu iâu rai kâo nao. Tơ̆ng krah mlam, 9 giờ kâo nao pơ adih. Kâo mĭn lĕ tơdah ta nao kơ anŭn weh, khŏm hmâo mông ƀing ta glaĭ mơ̆t, glaĭ mơ̆t hă weh, jĭ čang lĕ glaĭ mơ̆t. Kâo nao pơ anai, kâo tơdăm anai, kâo tơkơi. Kâo lĕ, nah, kâo lĕ ih jak kâo nao arăng djai. Mơ̆t weh, kâo ƀu păn glaĭ mơ̆t. Kâo lĕ nao arăng djai pơ tuai ƀu djơ̆, kâo lĕ nao pơ tuai kâo lĕ hmâo tơmra lah, kâo pơčĭt ñu, hmâo tơmra. Ñu lĕ, nao jơnum tŏ thâo lĕ, hmâo tơmra. Nao arăng djai, ñu lĕ. Kâo nao hơgrê, kâo nao kruh pơ anŭn. 1 mông kâo glaĭ, 1 mông krah kâo glaĭ. Či čang lĕ, lăn mơ̆ng ta nao truh ƀơi xã hội dih, anai nao ƀu hiam ta ƀuh lĕ yoga sŏ. Kâo nao, ta mơnuih lel. Kâo nao mơ̆ng anŭn glaĭ heng čing arăng ƀu hmâo jia, truh pơ sang, lăn ƀu hmâo dơ̆ng mơ̆n, lăn ƀu hmâo mơnuih jia, kâo đĭ xe kơbal biă mă. Lăn hŏ hă xe wai tơ̆ng rŏh tah. Truh mơguah kâo lur ĕp xe, kâo huĭ kâo ƀăn tơgloh thâo hơget thâo. Pơ tơ̆ng huĭ kâo lăng glaĭ. Pơ anih ƀing ta dŏ, pơ sang kâo ƀing ta dŏ anŭn anai. Tơlơi ta čang rơmang glaĭ. Ta čang rơmang glaĭ. Wơ̆t dah tơlơi hiư̆m pă ta glaĭ pơ anih ta pô. Wơ̆t dah hiam, wơ̆t dah sat. Ơi Dawid, yang pap ñai, ơi Môis ñu mưn glaĭ, tơlơi hơdip ñu kar kaĭ mơ̆n. Anih dŏ ñu djŏp djang anih, djơ̆ kơ ră ang tơlơi. Hmâo thŭn hơdip 120 thŭn. Ơi Dawid mưn găn, ơi Môis mưn găn lĕ tơlơi hơdip ñu thâo krăn Ơi Adai, jing anih ñu dŏ. Laih anŭn, mrô dua dơ̆ng anih kơdŏp, anih kơdŏp. Anih kơdŏp, hră Yuan čih ñu iâu nơi ẩn trú, ƀôdah anih kơdŏp, tơlơi adoh hơđăp mrô 60, 46 lăn 1. Ơi Adai jing anih kâo dŏ đăp, laih anŭn jing anih kơtang, kơnang kơ ƀing gơmơi. Bơrơtuh ñu čih brơi mơ̆ng ta lăn 19, lăn 9, lăn 10. Anăn Yêhôwa jing sa boh kơđông kơjăp biă mă. Mơnuih tơpă đuaĭ nao ƀơi anŭn hơduah boh anih dŏ kơjăp rơnŭk rơnua. Amăng tơlơi anih kơdŏp jing anih Yêhôwa Ơi Adai. Hrup hăng kơđông ñu lĕ amăng anai, hrup hăng kơđông, kơđông kơdŏp. Amăng tơlơi tơdron blah, arăng pơblah. Hmâo anih kơđông, anih kơđông kơdŏp, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă mă. Anih kơđông anŭn anih kơjăp. Hră Ơi Adai čih ñu lĕ anih kơđông anŭn, ñu lĕ ƀing mơnuih tơpă dưi pơjăng nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơi Adai jing anih kơdŏp. Lu yang sat, lu lŏn tơnah, lu tơlơi huĭ bral čă ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta hmâo anih kơdŏp. Arăng pơtô ƀing ta hrup hăng tơpai, tơpai glai. Tơpai glai, asâo čă ñu. Asâo čă ñu, asâo čang kĕ ƀơ̆ng ñu. Ñu đuaĭ nao pơ anih kơdŏp, amăng anih par pơtâo. Ñu dŏ ƀơi anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă mă. Wơ̆t dah asâo lu mơ̆ng gah glai groh ñu tŏ mơ̆n. Ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah ñu biă đĕ hiư̆m pă, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Hră Bơrơtuh pơtô ƀing ta mơ̆n hrup hăng čang čă kar kaĭ mơ̆n. Čang čă ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip, čang čă ta tŭl čă teo ñu tơ̆ mơtam yơh. Tơdah ñu dŏ ƀơi sang pơtao ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă mă, hră Ơi Adai čih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua biă mă. Ta lăng thâo wi, lăng thế giới động vật kar kaĭ mơ̆n. Hơget bao, bao ñu hmâo tơlơi tơpul ñu hmâo tơlơi rơnua. Tơdah ñu čơlah đĕ hơgrê ñu hiư̆m pă, mông mă ñu mơñum tañ biă mă. Wơ̆t dah ñu bao gơ̆ tŏ mơ̆n, ñu đĕ čơlah đĕ hơgrê ñu, ñu ƀu hmâo tơlơi rơnua, mông mă ñu mơñum. Rĭm čô ƀing ta dŏ amăng Ơi Adai. Hơdip amăng Ơi Adai, jing anih ƀing ta dŏ pơjăng. Laih anŭn anih ƀing ta hmâo tơlơi anih kơdŏp, hmâo anih kơdŏp, jing amăng Ơi Adai. Ơi Dawid, ơi Môis ñu mưn găn klă tơlơi hơdip ñu, dŏ amăng Ơi Adai, jing anih kơdŏp. Laih anŭn dơ̆ng, thâo krăn Ơi Adai ƀu thâo pơplih ôh, dŏ nanao. Thâo krăn Ơi Adai ƀu pơplih ôh, ñu iâu đấng vô hạn. Laih anŭn đấng bất biến, laih anŭn không thay đổi. Ta thâo tơlơi hơdip Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Hră Hêbrơ lăn 13 lăn 8 ñu čih brơi ƀing ta. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Khua Yang tơm brơi hrơi anai laih anŭn hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Ơi Adai tơm brơi hrơi anai laih anŭn ƀu thâo pơplih ôh. Ñu ră lĕ tơm brơi, anai Yuan lĕ quá khứ, rơgao laih. Rơgao laih, thŭn rơgao laih. Laih anŭn ră anai, anai Yuan lĕ hiện tại. Laih anŭn hlŏng lar nanao. Laih anŭn tương lai. Ơi Adai čang lĕ rơgao, laih anŭn hlăk ră anai, laih anŭn pơ anăp. Ơi Adai dŏ nanao đôč. Ơi Adai dŏ nanao. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Tơlơi adoh hơđăp ñu čih brơi ƀing ta. Samơ̆, ơ Yêhôwa, Ih jing grê pơtao hlŏng lar. Tơlơi pơđơr Ih či dŏ rơnŭk rơnua truh pơ rơnŭk pơkŏn. tơdŏ nanao hlŏng lar. Ơi Adai blung hlâo laih anŭn pô đŭt tơdơi hră Ơi Adai čih. Dŏ nanao hlŏng lar. Ơi Adai ƀu hmâo phŭn laih anŭn ƀu hmâo tơdŭ ôh. Ta thâo krăn Ơi Adai dŏ nanao hlŏng lar. Laih anŭn Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai hmâo lu mơta tơlơi pơplih. Ƀu anăm čŭ ră ôh kơ ta. Hră Ơi Adai čih mơ̆n tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Hră pơtô, ñu iâu Truyền Đạo čih ƀing ta lăm 3 lăn 1. Thŭn arăng hơget, thŭn arăng buč, laih thŭn arăng pla, laih thŭn arăng pơdơ̆ng, laih anŭn thŭn arăng ruh lĕ, thŭn arăng khăp, laih anŭn thŭn arăng areh hil, laih thŭn arăng ƀu ƀut boh pơtâo, laih anŭn thŭn arăng čang glŏm lĕ. Ană mơnuih ƀing ta pơplih, tơlơi hơdip lŏn tơnah anai thâo pơplih. Lŏn tơnah pơplih lu ta ƀu thâo, anai Yuan lĕ chứng khoán, tơlơi pơgrŏng sah lŏn tơnah anai pơplih. Rĭm thŭn, rĭm hrơi, rĭm thŭn pơplih. Yă kơphê tơ pơplih anai gơ̆p ta, yă thị trường pơplih. Thŭn anai ƀing ta hơ̆k mơak yă kơphê đĭ, abih bang ƀing nĕ grê ƀing ta hơ̆k mơak. Ñu ƀu dŏ nanao ôh, ñu pơplih. Rĭm tơlơi hơdip ƀing ta amăng lŏn tơnah anai thâo krăn Ơi Adai dŏ nanao, ñu iâu anai Yuan lĕ giá trị đời đời. Amăng tơlơi hơdip, amăng Ơi Adai, ñu ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Wơ̆t dah ană mơnuih ƀing ta thâo pơplih, ƀing ta thâo krăn Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Mrô 2 dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n, thâo tơlơi hơdip, thâo tơlơi hơdip. Ră anai ñu čih brơi ƀing ta leng kơ thâo soh đôč. Ƀing ta đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng hră mơ̆ng klâo ñu čih brơi ƀing ta thâo tơlơi hơdip. Tŏ tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ih pơđar ană mơnuih glaĭ kơ mơnuih lŏn, laih anŭn laĭ: Ơ mơnuih mơnam, brơi glaĭ kơ, brơi wơ̆t glaĭ jing mơnuih lŏn bĕ. Thâo tơlơi hơdip ƀing ta hăng hơget, hăng mơnuih lŏn, hăng tơnah. Anai Yuan lĕ chất liệu, drơi jăn ană mơnuih ƀing ta anai, ta čơkă hrăm lu lĕ, Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta hăng tơnah. Ñu lĕ, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta jing ber biă mă. Mrô 1 anet ñu lĕ jing ber. Drơi jăn ană mơnuih ƀing ta, laih anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta, ƀu dŏ kơjăp ôh. Mơnuih lŏn tañ glaĭ kơ mơnuih lŏn. Mơnuih lŏn tañ glaĭ mơnuih lŏn. Ƀu dŏ sui ôh, tơlơi hơdip mơnuih ƀing ta ber biă mă. Ñu tŏ tui hră Ơi Adai čih pơhiăp, hră pơhiăp Ơi Adai čih ñu brơi ƀing ta. Ñu lĕ hrup hăng tơu, hrup tơu, čang laĭ hrup hăng ơr, ơr tơu. Ta lăng lĕ ơr tơu, ta lăng lĕ jan, ta lăng mơ̆ng blung hrơi biă, ƀôdah hrơi klăm, hrơi biă glông ngăt ta tơu ƀing ta. Tơl ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi dơ̆ng, pô hrơi dơ̆ng tơu ñu lĕ dŏ jĕ pô ta anai laih, dŏ jĕ pô ta wơ̆t. Hrup tơu, mơ̆n biă mă. Tơlơi hơdip ƀing ta hrup hăng rơ̆k, ñu lĕ hrup hăng rơ̆k. Laih hrup hăng ia, puh pơđơ̆ng đĭ, puh pơđơ̆ng đĭ. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ber mă, tañ biă mă, ƀu dŏ sui ôh. Tañ rơngiă, tañ abih. Ră anai ñu čih brơi ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp ñu lĕ, anŭn hrup tơlơi phŭn ñu lĕ. Thŭn ană mơnuih ƀing ta hơdip ñu lĕ, 1000 thŭn. 1000 thŭn ƀơi anăp, ƀơi anăp ƀu phara ôh, sa tơm brơi hmâo rơgao laih. Kar hăng sa mông ber amăng mlam. Kar hăng sa mông ber amăng mlam. Pơkơnar hăng tơlơi hơdip Ơi Adai djơ̆ hră hăng tơlơi. Ƀu anăm thâo kơnar ôh, tơlơi hơdip Ơi Adai. Ơi Adai ƀu hmâo mông, Ơi Adai ƀu hmâo thŭn, Ơi Adai ƀu hmâo hrơi ôh. Čang laĭ. Ană mơnuih ƀing ta ñu lĕ, hrup hăng ta pĭt tơ̆ng krah mlam. Ta pĭt jơ̆ng laih anŭn mơguah ta pơdih. Jing mông ber biă mă, mông ber biă mă. Tơlơi anai yơh wơ̆t glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta, ta lăng glaĭ. Thâo glaĭ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta jing ber. Ƀu dŏ nanao ôh. Ană mơnuih ƀing ta tơbiă rai hăng mơnuih lŏn, djơ̆ ta čăk hmư̆ laih arăng djai, arăng pơtô arăng djai. Kơ ñu glaĭ kơ mơnuih lŏn dơ̆ng mơ̆n. Ană mơnuih ƀing ta ngă hăng mơnuih lŏn. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sui ôh. Laih anŭn hrup hăng rơ̆k, laih anŭn hrup hăng tơu, laih anŭn hrup hăng bơnga. Bơnga mơguah hiam biă mă, hră Ơi Adai čih. Mơguah kơ ñu gliu ñu krô. Laih anŭn dơ̆ng hơget, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta rơpih, tơlơi adoh hơđăp, rơpih, mrô 38, Jơlan 4, jơlan 6 ñu čih brơi ƀing ta. Kâo či pơđŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta rơpih. Ñu laĭ: Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih brơi kâo thâo tơlơi hnal tuč kơ tơlơi hơdip kâo laih anŭn mơnô khul hrơi kâo jing hiư̆m pă. Rơkâo Ih brơi kâo thâo tơlơi hơdip kâo jing rơpih biă mă. Anai nê, Ih ngă brơi kâo, Ih ngă brơi khul hrơi kâo tơlơi hơdip. Kâo glông hơdơ̆ hăng sa gam tơngan. Laih anŭn tơlơi hơdip kâo jing mơnô jêrô ƀơi anăp Ih. Sĭt yơh, rĭm čô mơnuih wơ̆t dah gơñu kơtang kơjăp, ăt kơnơ̆ng jing kar hăng juă suă pran đôč. Laih anŭn tơlơi hơdip kâo jing mơnô jêrô ƀơi anăp Ih. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta jing rơpih, rơpih biă mă. Ñu laĭ, rơpih, ñu laĭ, Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih brơi kâo thâo tơlơi hnal tuč kơ tơlơi hơdip kâo. Ơi Môis ñu laĭ. Ñu lăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta rơpih. Ta hơdip amăng lŏn tơnah anai wơ̆t dah ƀing ta kơtang, wơ̆t dah ƀing ta rơgơi, wơ̆t dah ƀing ta thâo, wơ̆t dah ƀing ta kơjăp tŭ pă tŭ mơ̆n, hră Ơi Adai čih ñu mơ̆ng anai ñu laĭ. Laĭ kơ ñu wơ̆t glaĭ, jêrô, čang laĭ ñu wơ̆t glaĭ. Wơ̆t glaĭ số không, anai yua anŭn trở lại bằng số không. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta rơpih biă mă. Laih anŭn ta lăng glaĭ, ta ĕp glaĭ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta tui anŭn. Laih anŭn dơ̆ng tơ̆ng kiăng dơ̆ng tơlơi tơnap, tơlơi tơnap blan 10. Hnal tuč ană mơnuih ƀing ta, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta khŏm bưp amăng tơlơi tơnap. Či dơ̆ng glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng blan 10 ñu čih brơi ƀing ta tui anai. Blan phŭn ƀing ta hmâo đŏk laih. Hră pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Blan 10, thŭn ƀing gơmơi hơdip jing 70 thŭn đôč. Tơdah hmâo tơlơi suaih pral jing truh kơ 80 thŭn. Samơ̆ tơlơi sui anŭn ngă ba glaĭ gơmơi tơlơi tơnap hăng tơlơi bơngơ̆t bơngañ đôč. Yua kơ tơlơi hơdip gơmơi tañ rơgao, giŏng anŭn gơmơi či pơrơđuaĭ hĭ. Jơlan phŭn ƀing ta hmâo pơđŏk laih. Djơ̆ kơ ră hăng tơlơi bác sĩ tŏ mơ̆n. Mơnuih đah nah mơ̆n, thâo tŏ mơ̆n, rơgơi tŏ mơ̆n, thâo pơgrao ană mơnuih tŏ mơ̆n. Abih bang ană mơnuih ƀing ta mơ̆n găn glaĭ hrup mơ̆ng Ơi Môis. Ñu či dơ̆ng glaĭ, tuč luč ñu amăng thŭn ƀing ta 70, ƀôdah 80, ƀôdah 90. Tŏ mơ̆n hơget tơlơi tơnap truh kơ ƀing ta, tơlơi tơnap truh kơ ƀing ta. Tơlơi hơdip truh ƀing ta, tơlơi ruă sĭt sop ƀing ta lĕ anŭn, tŏ mơ̆n glaĭ tơlơi kruh, tơlơi ruă gơ̆ čơt čan ƀing ta tơlơi tơnap. Lŏn anai yơh ñu yơh čang ƀing ta thâo hơget, thâo rơngiă hĭ hăng tơlơi, ñu nao juăt lĕ thoát khỏi amăng tơlơi thŭn tơlơi tơnap, thŭn tơlơi gleh, ƀing ta či bưp pơ anăp anai. Abih bang ƀing mơnuih ƀing ta khŏm găn, ƀing ta khŏm hơget thâo jŭ, thâo lăng glaĭ thŭn ƀing ta. Čơmă ñu hră Ơi Adai čih lĕ kiăng thâo yua glaĭ hrơi mông. Anai ƀing ta hrup hăng ƀing ta iâu laĭ akŏ thŭn tal blung. Anai Yuan laĭ cầu nguyện đầu năm. Ƀing ta ƀu iâu laĭ ôh. Wơ̆t dah ƀing ta thŭn ƀu kŏ, thŭn tha rơma, ƀing ta dŏ thâo mă bruă Ơi Adai. Ta iâu laĭ dơ̆ng, ta iâu laĭ dơ̆ng. Laih anŭn čang thâo yap glaĭ thŭn ƀing ta, čang ta thâo hơdip, ĕp glaĭ, lăng glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta plŏn rơgao. Laih anŭn ta hơdip ră anai pơ anăp dơ̆ng, hiư̆m pă, čang ƀing ta thâo lăng ĕp glaĭ. Biă mă ñu hră Ơi Adai čih mơ̆ng anai, ñu čang ƀing ta thâo yap glaĭ thŭn. Hiam yơh ƀing ta thâo jŭ glaĭ thŭn ƀing ta, jŭ hrơi ƀing ta, jŭ mông ƀing ta, jŭ thŭn ƀing ta. Hiam yơh, ƀu djơ̆ ƀu soh ôh, ta lăng glaĭ. Samơ̆ ta lăng glaĭ thŭn anŭn čang ƀing ta thâo yua hrơi mông Ơi Adai hmâo brơi lĕ ƀing ta. Hrup mơ̆ng hră Êphêsô lăn 5:16. Thâo mơneč yua hrơi mông, yua kơ hrơi jing sat. Thâo mơneč yua hrơi mông jing sat. Mông hrơi ƀing ta yom, yom yom mă. Yom hloh kơ mah. Yom hrup mah, hloh anŭn dơ̆ng, yom hloh kơ mah dơ̆ng. Hrơi mông ƀu hmâo tơlơi tơguan ƀing ta ôh ta lăng glaĭ. Đuaĭ tañ biă mă. Ta lăng glaĭ thŭn ƀing ta ră anai ĕp glaĭ, jŭ glaĭ, djơ̆ lĕ hrâo kruh ră anai hmâo, đơđa pă arăng nĕ wơh, rơma arăng nĕ wơh. Thŭn ƀing ta rơha tui dơ̆ng. Thŭn ƀing ta, ta ƀu hmâo thâo đuaĭ tañ biă mă. Ơi Adai brơi kâo rĭm čô ƀing ta, thŭn ƀing ta hơlu đôč kơ ta. Nĕ Grê ƀing ta, Yuan, Prăng, Mi. Nĕ mơnuih ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, mông Ơi Adai brơi ƀing ta hơnơ̆ng đôč kơ ta. 24 tiếng. Rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta thâo yua hrơi mông, thâo pơyom hrơi mông. Tui anŭn yơh, ngă brơi tơlơi tŭ yua ƀing ta hơdip ƀing ta. Kâo ƀuh glaĭ ƀing ană Jrai ƀing ta ƀu thâo pơpŭ, ƀu thâo yua ôh hrơi mông. Đơđa ƀing ta ha, dih lua kơ kơi hmâo mơ̆n. Laih anŭn mơñum kơphê, mơguah klĕp klăm, ƀu thâo lăng mông ôh. Ră anai mông Ơi Adai brơi ƀing ta. Ĕp glaĭ thŭn glaĭ, lăng glaĭ thŭn ƀing ta. Laih anŭn čŏk glaĭ thŭn ƀing ta, hrơi mông ƀing ta. Anŭn yơh. Kâo ƀuh glaĭ hră boh hiăp Yuan ñu čih. Thâo yua hrơi mông. Yam hiam biă mă. Ñu čih brơi ƀing ta hră Yuan, kâo či đŏk hră Yuan ñu čih brơi ƀing ta. Kâo thâo, ñu či rĕ, pơkrang ƀing ta ƀuh. Tơlơi Yuan ñu čih brơi ƀing ta amăng tơlơi thâo yua hrơi mông, či ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Amăng hră Yuan ñu čih, hmâo tơjuh mơta tơlơi thâo yua hrơi mông, či ba glaĭ ƀing ta. Ñu laĭ, hãy dành thì giờ suy nghĩ, đó là nguồn của sức mạnh. Laih anŭn dua dơ̆ng, hãy dành thì giờ vui đùa, đó là bí quyết của tuổi trẻ. Hãy dành thì giờ đọc sách, đó là nguồn của sự khôn ngoan. Hãy dành thì giờ để được yêu, đó là con đường dẫn đến hạnh phúc. Hãy dành thì giờ cười đùa, đó là âm nhạc của linh hồn. Hãy dành thì giờ ban cho để giúp đỡ người khác, bởi vì cuộc đời rất ngắn ngủi. Tơlơi yom ƀing ta thâo yua hrơi mông amăng lŏn tơnah anai. Jing ba glaĭ tơlơi tŭ yua. Thâo yua hrơi mông iâu laĭ. Thâo yua hrơi mông pha brơi gơnam. Thâo yua hrơi mông laih anŭn hơ̆k mơak klao. Laih anŭn thâo yua hrơi mông đŏk hră tơlơi pơhiăp či ba glaĭ ta tơlơi rơgơi. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta, ta yua hrơi mông ñu ƀu hiam ôh amăng lŏn tơnah anai. Brơi ta yua bĕ hrơi mông djơ̆ tui Ơi Adai kiăng ñu či pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam. Čang čai ƀing ta tŏ hơdip lŏn tơnah anai. Lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta thŭn ber. Lăng glaĭ, thâo glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta tañ rơngiao, tañ ñă. Brơi ƀing ta pioh hrơi mông ƀing ta ñu kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih brơi ƀing ta lăng klâo kiăng hơdip. Kiăng hơdip, mrô 14 ñu čih brơi ƀing ta. Ơi Môis ñu iâu laĭ tui anai. Rĭm mơguah. Rĭm mơguah. Rơkâo tơlơi pap Ih ngă brơi ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi hrăp mơak. Anŭn yơh gơmơi či adoh mơak mơai amăng abih tơlơi gơmơi hơdip. Brơi kơ ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi mơak mơai hrŏm hăng hrơi Ih hmâo tơlơi tơnap tap kơ ƀing gơmơi. Laih anŭn hơdôm hăng khul thŭn ƀing gơmơi hmâo buh laih tơlơi ruă nuă. Amăng anai ñu laĭ, hmâo tơlơi hrăp mơak, hrăp mơak, hmâo Yuan laĭ thỏa lòng. Kiăng hơdip, kiăng hơdip hmâo tơlơi hrăp mơak. Kơnơ̆ng hmâo amăng sang Ơi Adai ƀing ta, kơnơ̆ng hmâo amăng tơ̆ng krah ƀing đaŏ ƀing ta đôč hmâo tơlơi hơdip hrăp mơak, ñu iâu thỏa lòng. Hră 1 Timôthê lăn 6 ñu čih brơi ƀing ta. Mơyŭn hiam biă mă. Ñu laĭ kiăng hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua mơyŭn hiam, hrăp mơak. Pran jua thâo hrăp mơak, laih anŭn jing tơlơi tŭ yua. Pran jua tơlơi hrăp mơak jing hmâo tơlơi tŭ yua. Hêbrơ lăn 13 lăn 5 ñu čih brơi ƀing ta, kâo či đŏk hră Hêbrơ. Anăm hưp ham kơ prăk ôh, hơ̆k mơak bĕ hăng bơnơ̆ng ƀing gih hmâo laih. Yua kơ Ơi Adai hmâo laĭ laih: Kâo ƀu či klah mơ̆ng ih ôh, kŏn lui ih lơi. Tui anŭn ƀing ta dưi laĭ hăng tơlơi khĭn tui anai: Khua Yang jing pô djru kâo, kâo ƀu či huĭ ôh, hơget mơnuih dưi ngă kơ kâo. Khua Yang či djru kâo, kâo ƀu či huĭ ôh, hơget mơnuih dưi ngă kâo. Amăng tơlơi hrăp mơak anai, ană mơnuih ƀing ta ƀu thâo hrăp mơak ôh gơ̆p ta. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Djơ̆ kơ ră kơnơ̆ng amăng sang Ơi Adai ƀing ta đôč hmâo tơlơi hrăp mơak. Yuan iâu thỏa lòng. Hrăp mơak hăng dram gơnam ƀing ta, hơget ƀing ta či hmâo. Ơi Adai brơi ƀing ta pơgrŏng, Ơi Adai brơi ƀing ta hin. Ơi Adai brơi ƀing ta hơdip hiư̆m pă amăng lŏn tơnah anai, ñu kiăng ƀing ta hrăp mơak, thỏa lòng. Ñu laĭ, anăm hưp ham kơ prăk ôh. Anăm hưp ham kơ prăk ôh, hră Ơi Adai čih. Ñu laĭ, brơi ƀing gih hrăp mơak bĕ. Tơdah ƀing gih hrăp mơak ñu laĭ, ñu brơi ƀing gih khĭn laĭ, ñu laĭ, hlơi dưi ngă kâo. Hlơi dưi ngă ƀing ta. Ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Sang anŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, sang anŏ hmâo tơlơi hơ̆k đơ̆ng, hơ̆k mơak hơget Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta. Lŏn tơnah djơ̆ kơ ră hăng tơlơi. Pơgrŏng hmâo rơgơi thâo laih, ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak ôh, ƀu hmâo tơlơi hrăp mơak ôh, hmâo. Mơnuih pơgrŏng lŏn tơnah anai, dŏ anai arăng ƀu hrăp ôh, dŏ anai dua, dua anai klâo. Ta ƀuh glaĭ. Yua kơ tơlơi pơgrŏng sah, yua kơ tơlơi hmâo ƀu hrăp mơak ôh. Pơgrŏng laih anŭn čang pơgrŏng dơ̆ng. Tơl ngă brơi tơlơi hơdip ƀing ta nợ nần, hơyăn lĕ. Hrơi đom arăng, čang hmâo dram mơnuăm lu, čang kŏ pơjing lu mơta tơlơi, čang hmâo tơlơi pơgrŏng, čang đĭ tui, tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak ôh. Rĭm čô ƀing ta kĕ mơ̆n hră Ơi Adai čih, hră 1 Timôthê lăn 6. Pran jua thâo hrăp mơak jing tơlơi tŭ yua, tơlơi tŭ yua amăng ƀing đaŏ ƀing ta, hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn hmâo tơlơi hrăp mơak. Hră Ơi Adai čih, Ơi Dawid ñu pơtô kơ rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ mơ̆ng mơguah, laih anŭn rĭm hrơi rĭm mông dơ̆ng, čang Ơi Adai pha brơi ñu pran jua hmâo tơlơi hơ̆k mơak, hrăp mơak tơlơi hơdip ñu. Lăng glaĭ, ƀing ta, brơi ƀing ta hrăp mơak bĕ. Anăm brơi ƀing ta hưp ham ôh. Anăm brơi ƀing ta hưp ham ôh. Laih anŭn tui kơ dơ̆ng tơlơi pap, ñu čih brơi ƀing ta amăng lăn 17, ñu laĭ tơlơi pap dơ̆ng. Rơkâo tơlơi pap Khua Yang Ơi Adai ƀing gơmơi tuh trŭn ƀing gơmơi, rơkâo Khua Yang ngă pơkơjăp bĕ bruă tơngan ƀing gơmơi ngă. Djơ̆ yơh ngă pơkơjăp bĕ bruă tơngan ƀing gơmơi ngă. Amăng tơlơi tơpap anai, Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo pran kơtang. Dưi mă bruă, dưi kơjăp tơngan ƀing ta dưi mă bruă. Blung hlâo ñu kâo pơmĭn, kâo lăng tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi khăp Ơi Adai prŏng biă mă. Anai Yuan laĭ ân điển dư dật. Tơlơi pap Ơi Adai rơbeh rơbai, brơi kơ ană mơnuih ƀing ta Khua Yang Yêsu, brơi ƀing ta Khua Yang Yêsu. Jing pha đôč đač kơ rĭm čô ƀing ta, ƀu hmâo ƀing ta blơi hăng tơlơi hơget ôh. Tơlơi pap anŭn jing prŏng hloh ƀing ta, ƀing ta dưi mă tŭ, ƀing ta dưi đaŏ, ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi khăp pap prŏng Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng ñu dưi pha brơi ƀing ta amăng tơlơi khăp pap pơkŏn dơ̆ng. Khăp pap anŭn jing tơlơi kơtang ƀing ta, Ơi Dawid laĭ. Ơi Môis laĭ, pap ñe, Ơi Môis laĭ. Tơlơi khăp pap anŭn jing tơlơi kơtang ƀing ta dơ̆ng. Tơlơi rơgơi ƀing ta dơ̆ng, tơlơi thâo kŏ pơjing ƀing ta dơ̆ng. Laih anŭn tơngan ƀing ta kơjăp dưi mă bruă dơ̆ng. Anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai sosel. Hră Ơi Adai čih, kâo dưi ngă abih bang bruă yua kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai dưi pha brơi rĭm čô. Wơ̆t ta lĕ, ta hmâo dram mơnam, ta hmâo prăk kăk, ta hmâo tơlơi pơgrŏng sah, ta lĕ pô ta soh sel đôč, ƀu hmâo ôh gơ̆p ta, jing mơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai dưi pha brơi mơ̆ng ta. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ta dưi hmư̆ găn. Ơi Dawid mơ̆n găn glaĭ tơlơi hơdip ñu. Sa tơlơi yom pơphan biă mă. Či pơƀut glaĭ, laih anŭn hơdơr glaĭ, anai Yuan laĭ ôn glaĭ. Thâo krăn Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai jing anih ƀing ta dŏ. Laih anŭn jing anih kơdŏp. Laih anŭn Ơi Adai, thâo Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Ƀing ta thâo Khua Yang tui anŭn. Laih anŭn thâo tơlơi hơdip jing ber. Laih anŭn jing rơpih. Laih anŭn ta hơdip 80 thŭn, 90 thŭn, či ba glaĭ ta dơ̆ng tơlơi hơdip tơnap dơ̆ng. Laih anŭn kiăng thâo hơdip dơ̆ng, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hrăp mơak thâo lŏng anŭn Yuan laĭ. Laih anŭn thâo krăn tơlơi pap Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta mơ̆n găn glaĭ, lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta plon rơgao. Laih anŭn ĕp glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Hrơi mông ƀing ta, thŭn blan ƀing ta djơ̆ kơ ră glaĭ, đuaĭ tañ biă mă ƀu tơguan ôh ƀing ta. Anŭn yơh, kiăng ƀing ta iâu laĭ nanao Ơi Adai hrup hăng Dawid, pap ñe hrup hăng Ơi Môis, iâu laĭ glaĭ Ơi Adai mrô 90 anai. Anŭn yơh, kâo bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ƀing ta dưi hmư̆ găn, kâo jao glaĭ pô wai lăng. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Bơni mơ̆n ding kơna, mă ding kơna Ơi Adai mă Pon. Hmâo pơpha brơi kơ ƀing ta jơlan tơlơi pơhiăp mơ̆ng mơguah anai ñu sa tơlơi yom kơ kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Tơdah ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta amăng sa thŭn rơgao hiư̆m pă. Laih anŭn tơlơi hơdip ta thâo krăn Khua Yang. Laih tơlơi hơdip ta thâo tơlơi hơdip ƀing ta ngă pơmơak kơ Khua Yang hiư̆m pă. Anŭn yơh ta dưi ƀuh amăng tơlơi pơhiăp anai, ñu djru ƀing ta hmâo klâo mơta prŏng yom biă mă. Mông anai, rĭm čô ƀing ta iâu laĭ amăng lăm pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tui ta hmư̆ găn tơlơi pơhiăp anai, kiăng ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta ngă pơmơak kơ Khua Yang. Anŭn yơh ta gŏp hrŏm hơbĭt hăng sa čô tha sang yang iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp anai. Kiăng boh pơhiăp anai mơ̆n, kiăng kơ đŏm amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Rơkâo kơ tha sang yang met ñu ơi Đưm đĭ gah anăp anai iâu laĭ tui boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi pô hơdip hlŏng lar. Ƀơi mơnit mông anai kâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi hơdip gơmơi nanao dŏ amăng sang khăn anai, gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam biă mă. Gơmơi ƀu anăm jŭ yap ôh tơlơi Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi. Ƀơi mơnit mông anai kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih laih ƀơi anăp phung sang Ơi Adai Ih kiăng hiăp hrŏm tơm hơbĭt Ih ƀiă mơnit mông anai Ama. Ih thâo laih hơget kâo či pơhiăp. Ih ƀuh laih hơget kâo či ruai. Kơnang tơlơi pap Ih gai mơ̆n ƀơ̆ng jơlah tơlơi kâo pơhiăp hăng rơkâo kơ Ih djơ̆ klă hăng tui Ih kiăng. Ama ah, guah anai gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak mă tơdah gơmơi dưi hmư̆ găn sa črăn boh hiăp Ih. Găn mơ̆ng ding kơna Ih, djru bruă amăng sơrai plei Breng anŭn met ñu Ama Pon pơ anai. Jơlan tơlơi pơhiăp anai kiăng pơthâo brơi kâo rĭm čô ƀing ayŏng adơi kâo, ƀing đaŏ Ih. Ơ Khua Yang ah. Ih laĭ kiăng gơmơi lăng glaĭ, yap glaĭ, jŏ glaĭ tơlơi hơdip gơmơi amăng sa thŭn. Tơlơi gơmơi mă bruă, tơlơi gơmơi hơdip. Dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, hrŏm hơbĭt, hăng plei pla, hăng kơnung djuai amai adơi sang anŏ. Amăng sa thŭn anai ñu hmâo 365 hrơi. Ơ Khua Yang ah, Ih kiăng gơmơi thâo jŏ glaĭ mơ̆n tơlơi gơmơi mă bruă kơ Ih. Akŏ tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Tơlơi Tơdăp mrô 90, mă mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 17. Ih kiăng gơmơi thâo krăn Ih Ơi Adai ah. Ih jing Ơi Adai pô hrih rai pơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Ih pơthâo brơi gơmơi. Gơmơi jing ană Ih, plei pla Ih. Gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô man brơi gơmơi, pơjing brơi gơmơi, či yap gơmơi jing ƀing mơnuih glăm kơ Ih. Laih gơmơi thâo krăn mơ̆n gơmơi dŏ gah yŭ kơ tơlơi pap Ih, tơlơi khăp Ih, tơlơi hnơ̆ng ten Ih. Ih ƀu lui Ih gơmơi, Ih laĭ. Anai gơmơi thâo krăn tơdah đŏk biă mă. Laih dơ̆ng mơ̆n gơmơi thâo krăn tơlơi hơdip gơmơi dŏ amăng tơnah anai ñu phiar biă mă. Ñu rơpih biă mă. Ñu ƀu glông ôh, ñu ƀu kơpal ôh, ơ Khua Yang ah. Ơ Yêsu ơi. Amăng 365 hrơi anai Ama ah. Hrơi pă gơmơi ngă bơrơngot Ih. Hrơi pă gơmơi ngă bruă pran jua Ih Ơi Adai ah. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi. Amăng anŭn Ơi Adai ah. Amăng 365 hrơi anai. Krŏng ƀiă hrơi đôč gơmơi ngă pơmơak Ih, dŏ dôm tuh hrơi anai gơmơi ngă bơrơngot Ih. Gơmơi hơngah hĭ bruă Ih. Gơmơi bruă pran jua Ih jăk Ơi Adai ah. Ih anai yap ôh. Ih anai tĭng ôh tơlơi gơmơi ngă anŭn Ơi Adai ah. Yua tơlơi đaŏ gơmơi phiar biă mă. Tơlơi đaŏ gơmơi rơpih biă mă Ơi Adai ah. Gơmơi jing mlŭk biă mă. Tơl gơmơi ƀu thâo yap ôh tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi tơnah anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah. Ih kiăng gơmơi nanao hơdip mă tŭ tơlơi pŭn mơyŭn Ih. Ih kiăng gơmơi thâo hơdơr kơ Ih. Ih kiăng gơmơi mơak hrăp Ih pha brơi gơmơi hơdip sang khăn anai. Ƀu pơgrŏng ôh, ƀu rin ôh, ƀu kơƀah ôh, krŏng djŏp tŭm hrơi gơmơi hơdip. Anŭn Ih kiăng gơmơi ngă ră anai Ama ah. Samơ̆ gơmơi ƀu hrăp ôh. Ih pha brơi gơmơi. Gơmơi ƀu hrăp ôh, Ih tuh brơi gơmơi. Tơl gơmơi dŏ duah tui gơmơi kiăng. Dŏ kiaŏ tui kơ tơlơi hrăp ană lŏn tơnah anai. Ơi, Ơi Adai. Ih lăng trŭn bĕ. Abih bang ƀing đaŏ Ih. Dăng gơmơi yak rơbat lah amăng thŭn 2025 anai. Gơmơi ƀu thâo ôh hiư̆m pă gơmơi či jing dơ̆ng. Kơnang tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, tơlơi hơnơ̆ng ten Ih čông gơmơi. Djă gơmơi bĕ Ama ah. Wơ̆t tơdah gơmơi jing ƀing mơnuih soh. Gơmơi jing mơnuih ƀu rup rap ôh ƀơi anăp Ih Ơi Adai ah. Ih rŭ gơmơi bĕ. Ih krơ̆ng gơmơi bĕ Ama ah. Yua kơ hrơi mông Ih či rem tơnah anai ƀu tai ôh Ơi Adai ah. Huĭ jăk gơmơi. Hlak gơmơi hơdip hrah hrŏng. Hlak gơmơi hơdip dŏ yua kơ tơlơi kiăng mơ̆ng tơnah anai, tơlơi ră pơ̆ng ƀơ̆ng mơñum. Mơ̆ng anŭn Ih trŭn rai gơmơi ƀu mă tŭ tơlơi pap Ih ôh. Gơmơi ƀu mă tŭ ôh tơlơi khăp Ih pioh brơi kơ gơmơi ơ Khua Yang ah. Ơ Ơi Adai Ama ơi, mông anai kâo bŏ tơlơi hơ̆k mơak mă, tơdah kâo hmư̆ boh hiăp Ih anai. Kiăng kâo lăng glaĭ, kiăng kâo jŏk glaĭ, kâo yap glaĭ, hrơi kâo, thŭn kâo hơdip. Dôm hrơi kâo ngă pơmơak Ih. Dôm hrơi kâo mă bruă Ih. Dôm hrơi kâo đuaĭ tui Ih. Ƀôdah dôm hrơi kâo čơlah đuaĭ mơ̆ng kơ bruă Ih iâu kâo. Dôm hrơi kâo hơngah kơ bruă Ih. Rơkâo Ih pap brơi kâo rĭm čô ƀing ayŏng adơi kâo sang Ơi Adai Ih dŏ ƀơi plă tơkai ƀơi anai bĕ Ama ah. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2025 anai kiăng gơmơi gir kơtir, kơtưn ngă bruă Ih. Ơ Khua Yang ah. Sa hrơi Ih či iâu kâo, ơ ding kơna hiam klă, ơ ding kơna tŏng ten ah, rai tŏ bĕ gơnam ƀing Ih hmâo ngă laih kơ kâo. Abih bang bruă gơmơi mă kơ Ih ƀu jing rơngiă đôč đač ôh, ơ Khua Yang ah. Ih tuh bơni hiam brơi abih bang sang Ơi Adai gơmơi yak rơbat thŭn 2025 anai. Kâo pioh đĭ abih bang thŭn asăp kâo hmâo kwưh rơkâo kơ Ih, ka ƀu djŏp tôm ôh, Ih pap brơi kâo rĭm čô mơ̆n rơnŭk anai Ama. Gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, hơnăl Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, gơmơi bơni hơơč abih pran jua, iâu laĭ pô pơklaih kâo Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră truh kơ jưh hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai bơni kơ ding kơna Ơi Adai, bơni kơ abih bang. Mông anai hăng tơlơi pŭ ƀing ta jưh. Blung hlâo hloh ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn adoh Haleluya, giŏng Ama Pon iâu laĭ jưh hơdră. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Ơ Ơi Adai Khua Yang, gơmơi bơni Ih prŏng prin, tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, djru gơmơi amăng hơdră, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơ̆ng guah anai, či dơ̆ng mơ̆ng phŭn truh pơ abih, hmâo tơlơi mơyun hiam. Laih anŭn ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ tơ̆ng krah ƀing đaŏ Ih pô pơpŭ Ih. Anŭn yơh, gơmơi bơni Ih, pha brơi gơmơi lu bruă yom, tơlơi adoh bơni Ih pô, laih anŭn tơlơi pơyơr, laih anŭn hmư̆ tơlơi pơhiăp, anăm brơi ôh jing đôč đač. Čang pô kơjăp brơi gơmơi, pha brơi gơmơi pran kơtang, Phara gơmơi pran phrâo dơ̆ng, čang dưi mă bruă Ih thŭn pơ anăp či tŏ tui dơ̆ng. Khua Yang ơi, hrơi anai amăng bruă gơmơi phara phara, tơlơi čuă ngui, laih anŭn tơlơi hrăm tơlơi pơhiăp Ih pô, laih anŭn tơlơi jơnum pơpŭ amăng sang Ơi Adai Ih, kơ pơjing, čang ba glaĭ tơlơi mơyun hiam, ba glaĭ tŭ yua. Mơ̆ng anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či pơjưh hơdră, gơmơi laĭ Ih, Pô Pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta.